Бүгүн поэт, ученый, сырдата атча общественный деятель, саха усурун литературатын төрүттөчү Алексей Кулаковский сүкүлөх өлөксөй төрөбүткүнө. Быйыл бөлүхөк сурятчы төрөбүтө сүз түрдүн сыла, онон үбүлүйдөх биле датаны кене аймак урусы жанныра республика салалыктата общественныха сурятчылар Кулаковский үдүмүнүк Мегета Хагар себекке жүрбетін уран билет айтилар. Терейхін үрюлях ча Хагар үтча тік сүкілі ахулік сәймнеларыттан бұғатар дылыра ақта, бүгін кейхе 5 частан кейін Коракка Кулаковский атынан ротыр дұғырдығырын жетігер үк сүкілі ахулік сүй бүлүйді ақсылын сүрін терейхіне болуға. Мен қайда қара хүйянын бұйытынан хүддяғын астына дұғыя хүйдәміне. Жон терге этерге дылы бару таруынан, бару лелен, жөйті хаңыпта хаңа иті проекторон орон, иті дәу жүгей. Иті боллағынатын өксекілі өліксе бейді нұру тұғар тұға тұхатта, чуға хүрра, хитін әнді ата қасынар болды. Үлі дұн тұқыра бағам болды, бары бейға тұқыра тұра ол, бүлігірді ақ па мәдіне атты кәлін тұра бұд, бүлігірді нұру тұғын нұхынна, бүлігірді ақтын кені айымнелара, кені әппеттілілара, бүтінде нұру қыққа тиген, бүлігірді бұтын чуға стейді, ол болар болды, үлі түмігеді.